Passes Ilocano Best Music. Please subscribe to our channel. Umising ka man biya ko tinasakit nga isip. Punasen ta panagduwa-duwang ka sigalat ay ayate. Ngem no ko na nga dan sa bali to'y puso. Mangnam na makasing kalat agi ko. Iyawat ko to'y ayat nga awan muli na. Ikaringat kaniya hari patwento kuman. Di nagtupag sangitin no at kaadenang. Ta ikarimmet niya kumataak amang ilalang. Itirigan kenam ay pagbinuligan tanto. Ipitumpal tanim ayan ayat ka dito ang ngudo. Sarikit kenam naman iwayan ka. Tapnon masampayan naragsak ang tulad ka. HBO Records and Oyeboy Production. Awan sa bali nga arapaak apag tungpalan day kuy ayan no di sikalaen aliw-liwak ingkat mauyos kakay suna abyak. Awan sa bali arak ragsak no di sikalaen soldato'y biyak. Dito manasanas kariken sa patak daita ayat mo kanyak agnanayong kaunggak. Sikat dagog ten umunak nga ayat ko. Sikat ipit-pitik na pudno ang puso. Di laglagitem nga inakbaliksen. Siksik kalaen di inakpatpatgen. Kita ko ken ka di mo lipaten. Apatpatgen ka ingkat kong paltanen.
lagla ni namnama ngay ti sabali na gayat ka idi maumana binaybayan na ket linagsin na di mula pinanunod panagtog kay puso nasakit pumuko aniyat nagkuranga aniyat nagpasulat apay alinaksid na nuisot na patigken ka nuisot pagraksa ka wayang ka laglang ipembiyang ko ngay di na minsan inpate kat kapupunuan di mo lang pinanunod panagtog kay puso nasakit umuko laglag ipem sikat nagriro sikat nang ikolbo tuy ayat ngayon ka danas mo naglakam dilimdo panangikalan mo kaniya panagarubos kay lulwa diyak ko malipat laglag ipem diyak ton agayat ay kasken ka nagulim unay Di nakakadipas pasaktan sa arakesam banag-adyak na aramidan kumusta kan kumusta tibiyag apay kita ka lang nga agparang kumusta net ni ay ayatem uray ano na dungo medlae ikaawan mo siya tiin kawam nga mabalingkit pasiblien ka awan kaway ko at basul ko among pinakmangeg day tapuso kaskadi kanyak alala ilo kaskadi kanyak aman nakaawat di nakakadipas pasaktan sa arakesam banag-adyak na aramidan HBO Records and Oliver Production. kas arinakad ngamin ngay talatoy ayak enrik na ikalpasan na ket agi na dayon ka marik nam tugad pay ngamin ti sa en sakit na tuyen ka inulila agnanayon na gumaw-gawawa
baliaden na pagari kang pudong ayat di kan tumarik na pinanawa man ang may maysa suli-suli na banan na Kastati ayat no naputno ang subliken ka Dungo anos nga igap tapno matagikwa Kastati ayat no naputno ang subliken ka Ragsak apiten na liday mapukaw ka Malbes pusok tila dingit tunggal malagip ka Nung nawaya ka nga aksapul sa baliaden na pagari kang pudong ayat di kan tumarik na pinanawa man ang may maysa suli-suli na banan na Kastati ayat no naputno ang subliken ka Dungo anos nga igap tapno matagikwa Kastati ayat no naputno ang subliken ka Ragsak apiten na liday mapukaw ka sa din ti ayandan dagidi kari asya tulae ti ayatem apay ngarut ita
HBO Records and Oyuboy Production. Kappa sis, I love cut. Awan bantay when no bye-bye, mangipa ay panakaupay. Awan layus when no bagyo, kanyak ken ka mangyadayo. Awan liday when no luluwa, amang limes to'y liliwa. Awan ganda nagwen no dudwa, amang sulbut to'y kararwa. Wen gapo, nagtalekap ken ka. Sikat ng TED, sikat ng TED, to'y anges ken pigsak. Adda ken ka, tibiyag nga agnanayon si kalae. O Jesus, tinam naman. Awan bisin when nuuwang, to'y pamatik mangubaw. Awan sakit when sinaay, mangipay panangliway. Awan anyaman dito'y daga, kanyak ken ka makaisina. Si kalaeng ti kamanga, ingganat tungpal to'y abiyag. Wen gapo, nagtalekap ken ka. Sikat ng TED, sikat ng TED, to'y anges ken pigsak. Adda ken ka, tibiyag nga agnanayon si kalaen. O Jesus, tinam naman. Wen gapo, tagtalekap ken ka. Sikat ng TED, sikat ng TED, to'y anges ken pigsak. Adda ken ka, tibiyag nga agnanayon si kalaeng. O Jesus, tinam naman si kalaeng.
Jesus pinam naman. Maamakaksan nga gaya numasagtam tuyrik na ngamin tinaglabas ngan ngani maperdi tuy biyak impateg ka tinapudno inted ku ti amin ko amin nakid daw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas di day tapusum ulbod manangan lilaw panagbaybayan di mula pinanuno sinaktam tuy puso dinudog mo tuy bagit intured ko amin apili nukunaem aginura ka saan biyag ko gaputay ayaten ka maamakaksan nga agayat numasaktam tuyrik na ngamin tinaglabas ngan ngani maperdi tuy biyak impateg ka itinapudno inted ku ti amin ko amin nakid daw mo awan pulos pinaay ko ngem kaskas ti day tapusum ulbod manangan lilaw panagbaybayan di mula pinanunod sinaktam tuy puso dinudog mo tuy bagik intured ko amin apilit nukunaem aginura ka san biyag ko kaputay ayaten ka dinudog mo tuy bagik intured ko
pili Nupunaem aginura ka Saan biyag ko gaputay ayaten ka Nupunaem aginura ka Saan biyag ko gaputay ayaten ka Oras, alas 3 di parbangon Mangegmus ang itsamiwe ni Aya May sa papel na sirayan kasibay mo Ako nana ay ayatin ka Di may sa anantet ka Ket puso nga grupap ka Ngem di mo pulos apag-arpen Tagdagain penak ka Tuy ka na amang sagi Tita puso Siya tagrayo ken ka Ngaminawan tapat padang adat kaungga Awan makabulo Tadda kato'y puso Sikalaeng biyag ko Ngaminawan tapat padang adat kaungga Awan makabulo Tadda kato'y puso Sikalaeng biyag ko Sa anang tetken ka Ket puso nga grupapken ka Ngem di mo pulos apag-arpe Tagdagain penak ka Tuy ka namang sagi Dita puso Siya tagrayo ken ka Ngaminawan kapat padang adat kaungga Awan makabulo Tadda kato'y puso Sikalaeng biyag ko Ngaminawan kapat padang adat kaungga Awan makabulo Tadda kato'y puso Sikalaeng biyag ko Sikalaeng biyag ko Sikalaeng biyag ko